Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коронавирус чирне пула 25 000 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Эрнесерен пин ытларахӑшне вырнаҫтарма май килет. Цифра сертификачӗ тӳлевсӗр вӗренме май парӗ. Ӑна республикӑра пурӑнакан ӗҫ ӳсӗмӗнчи кашни ҫын илме пултарӗ. Лобачевский математик пурӑннӑ ҫурта реконструкцилеҫҫӗ. Музей залӗсем ҫеҫ мар, сад та улшӑнӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ асӑну медальне кӑларма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ларура Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа мӗнле мероприятисем ирттерессине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫак пулӑма халалланӑ асӑну медалӗ кӑларма палӑртаҫҫӗ. Халӗ медаль эскизне хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура асӑну мемориалӗ пирки те тепӗр хутчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан асӑну палӑкне лартассипе тимлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра меллӗ вырӑн суйламалла. Ҫавӑн пекех архитекторсемпе скульпторсен умӗнче те калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем. Вӗсен конкурсра хӑйсен проекчӗсенче тылти халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшмалла. Ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмелле мар, ӗҫ йӗркине сӑнасах тӑмалла, палӑртрӗ ларура республика Пуҫлӑхӗ. Коронавирус чирне пула ӗҫсӗррисен шучӗ ӳснӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 25 000 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 13 пинӗ пособи илет. Эрнесерен 1300 ҫынна ӗҫ тупса пама май килет. Шалусӑр юлнисене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме федераци хыснинчен те тӗрев килет, палӑртрӗ ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Кӑҫал вӑл пӗр миллиард та 420 миллион тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай ытларах. Апла пулин те юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен пособи тӳлеме уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ ҫитмесен те пултарать. Паян федераци хыснинчен хушма пулӑшу илесси пирки калаҫнине палӑртрӗ Алена Елизарова. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кунсенче Раҫҫейре халӑх ҫыравӗ иртмеллеччӗ. Анчах ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе патшалӑх шайӗнчи ӗҫе ҫитес ҫула куҫарнӑ. Ӑна хӑҫан тата еплерех иртесси пирки паян Чӑваш Енре ҫырав йӗркелекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Статистика тытӑмӗ ҫӗршывшӑн, республикӑшӑн, кашни хулапа ялшӑн тата кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Экономикӑри халӑх пурнӑҫӗнчи пӗтӗм япалана шута илет вӑл. Ку вӑл куллен туса пыракан ӗҫ-пуҫ. Унсӑр пуҫне вунӑ ҫулта пӗрре ҫӗршывра пӗтӗм халӑх ҫырав ирттереҫҫӗ. Черетлӗ ҫырав 2021 ҫулхи ака уйӑхӗнче пулӗ. Унӑн хӑш-пӗр уйрӑмлӑхӗсемпе пире Чӑвашстат эксперчӗ паллаштарчӗ. Тӗп уйрӑмлӑхӗ ҫак ҫыравӑн ҫӗнӗ цифра технологисене усӑ курни. Ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн те, кӑна ӗнтӗ вырӑсла «Единый портал государственных услуг» теҫҫӗ, ҫырава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Электронлӑ ҫырав листисене вӗсем хӑйсем ҫинчен тата тӑванӗсем ҫинчен кӗртме пултараҫҫӗ. Интернет ҫырӑва хутшӑннисем кун пирки ҫирӗплетсе код илеҫҫӗ, ӑна ҫыравҫӑсене кӑтартмалла. Ҫыравҫӑсем планшетпа усӑ кураҫҫӗ, пӗтӗм даннӑйсене ҫавӑнта кӗртеҫҫӗ. Ҫыравҫӑсене киле кӗртесшӗн мар пулсан ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе ятарлӑ вырӑнсенче те хутшӑнма пулать. Стационарлӑ пунктсем, тӗпрен илсен, патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан центрсенче вырнаҫӗҫ. Хальлӗхе 35 центртан 19-шӗ кӑна хатӗр ӗҫе пуҫӑнма. Ыттисенче е пӳлӗмсем ҫителӗксӗр пулни йывӑрлӑх кӑларса тӑратать, е пушӑ лаптӑксем пачах та ҫукки. Правительствӑн ҫырав ирттерессипе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче районсемпе хуласен ертӳлӗхне ҫак енӗпе тӗплӗ ӗҫлеме ыйтрӗҫ. Ҫырав ирттересси самай тӑкаклӑ. Ҫавна шута илсе Раҫҫей хыснинчен хушма укҫа парӗҫ – 19 миллион тенкӗ. Унпа шӑпах ҫыравҫӑсем валли ӗҫ пӳлӗмӗсем йӗркелеме, транспортпа ҫыхӑну тытма усӑ курӗҫ. Ларура тата темиҫе шут хисеп те асӑнчӗҫ. Ҫыравҫӑсен йышӗ 3 пине яхӑн пулӗ. Вӗсене волонтерсем те пулӑшӗҫ. Пӗр уйӑхра вӗсен 262 пин ҫуртра пурӑнакан 1 миллион та 231 пин ҫын ҫинчен хыпар пухмалла. Ҫырав хутӗнчи ыйтусем пирки калас пулсан, вунӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан вӗсене кӑштах ҫӗнетнӗ. Калӑпӑр, урӑх ҫӗртен куҫса килнӗ ҫынсен малтан пурӑннӑ вырӑна кӑтартмалла. Ҫырав хутӗнче ҫавӑн пекех мӗнле чӗлхесем пӗлни пирки те ыйту пур. Тӑван халӑх йышӗ тата чӑвашла калаҫакансен шучӗ кашни ҫыраврах чакса пырать. Сӑлтавӗсем, паллах, нумай. Ҫак ҫырав хучӗсене, ҫырав листисене тӑван чӗлхепе мар, вырӑсла хатӗрлени. Ҫакӑ сӑлтав пулма пултараймасть-ши? Пӗтӗмӗшпе илсен ыйтусем вырӑсла. Анчах та вырӑсла пӗлмен ҫынсем валли чӑвашла, тутарла тата ытти чӗлхесене те куҫарнӑ. Ҫырӑва хутшӑнакансем хӑйсен тӑван чӗлхине суйласа илсе ыйтусене хуравлама пултараҫҫӗ. Ҫынсем тепӗр чухне хӑйсем пирки хыпар-хӑнар пӗлтерме хӑраҫҫӗ. Кун пирки пачах та пӑшӑрханмалла мар, теҫҫӗ ҫырав йӗркелекенсем. Пур информацие те шанчӑклӑ сыхлаҫҫӗ, вӑл кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре каймастех. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Услам ӗҫне аталантарассипе инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Координаци канашӗн ларӑвне республикӑри бизнесменсемпе район хула пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ енӗпе Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсем хушшинче пирӗн регион иртнӗ ҫул 38-мӗш вырӑна тухнӑ. 2018-мӗш ҫулта вара 11-мӗш пулнӑ. Ҫакӑ ҫурт-йӗр хӑпартма ирӗк паракан процедурӑсем тӑсӑлса кайнипе те, документсене патшалӑх экспертизи витӗр кӑларасси те вӑрах пынипе ҫыхӑннӑ. Пӗрмаях усламҫӑсен ӗҫне тӗрӗслесе тӑни те йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Патшалӑх енчен куҫаракан тӗревсене анлӑлатсан та аван пуласса палӑртрӗҫ усламҫӑсем. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ те час-часах чӑрмав кӳрет, ҫавӑнпа та налук каникулӗсем йӗркелесен аван пулӗччӗ. Кунашкал улшӑнусене 2024-мӗш ҫулчченех йышӑнса хӑварма сӗнчӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков. Студентсем валли уйӑрнӑ общежитисен налукне пӗчӗклетессине те хускатрӗҫ ларура. Пӗтӗмпе налук ҫӑмӑллӑхӗсене 300 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Ку енпе йӗркеленӗ ӗҫ хучӗсене Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Цифра экономики валли ҫӗнӗ кадрсем федераци шайӗнчи проект. Вӑл пулӑшнипе Раҫҫейри 48 регионта цифра сертификачӗсемпе ӗҫлеме пултарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Ҫав тӗллевпе юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен цифра лапамне кӗрсе регистрациленмелле, паспорт, диплом копийӗсене кӗртмелле. Унтан вӗрентӳ программине суйламалла. Цифра сертификачӗпе 18 ҫултан пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухса ӗлкӗрейменнисем усӑ курӗҫ. Ҫак сертификатпа 22 енлӗ хушма пӗлӳ илме пулать. Тӗслӗхрен, компьютер программи ҫырасси, виҫӗ виҫеллӗ модельсем тӑвасси, киберхӑрушсӑрлӑх тата ытти те. Хушма пӗлӳ паракан аслӑ шкулсем пӗтӗм Раҫҫейӗпе вырнаҫнӑ. Чӑваш Енрисене те цифра лапамне кӗртнӗ. Хушма пӗлӳ илес кӑмӑллисене регистраци иртнӗ хыҫҫӑн чӳк уйӑхӗнче куҫӑмсӑр майпа вебинар, онлайн-лекци, тест мелӗпе вӗрентӗҫ. Учащимся. Юлашки ҫулсенче кальян туртасси уйрӑмах ҫамрӑксем йышӗнче анлӑ сарӑлни куҫ кӗрет. Ресторансемпе кафесенче тата ытти кану вырӑнӗсенче табак йышне кӗмен хутӑшпа сывлакансем йышланчӗҫ. Анчах та малашне апатлану вырӑнӗсенче кальян туртма май килмӗ. Кун пирки калакан хушӑва утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнче алӑ пуснӑ. Вӑл юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӑя кӗрӗ. Ун хыҫҫӑн кальяннӑйсем ӗҫлеме пултараҫҫӗ пулин те вӗсен халӑха апатпа тивӗҫтермелле мар. Куншӑн яваплисем час-часах йӗрке пӑсакансен тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев те ҫакна кӑтартса пачӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, кальян организма пирусран ытларах сиен кӳрет. Чи малтанах нерв тытӑмне шар кӑтартать ҫак сиенлӗ хутӑш. Общество апатланӑвӗнче кальян туртма юрамасть пулин те хӑш-пӗр предприятисем ал сулаҫҫӗ кун ҫине. Тӗп хулари Калинин районӗнчи пӗр кафере те кӑнтӑрлахи вӑхӑтрах мӑкӑрлантарса ларакансем куҫ тӗлне лекрӗҫ. Коронавирус тапхӑрӗнче ку уйрӑмах хӑрушӑ япала. Халӗ вӗсен штраф тӳленипе танах суд умӗнче явап тытмалла пулӗ. Кунашкал тӗрӗслевсене вара кунсеренех ирттерме палӑртнӑ. Кӗрхи сивӗ кунсем хуҫаланма пуҫласан чир-чӗр авӑрне ҫакланас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавна май медицина пулӑшӑвӗ ыйтакан та йышланать. Тӗп хулари васкавлӑ пулӑшу больници грипп тапхӑрӗнче тулли вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Грипп, ОРВИ тата кӑшӑл чирӗ шала кайсан сывлӑх самай хавшама пултарать. Сыватмӑшсенче тивӗҫлӗ пулӑшу парас тесен ҫителӗклӗ майсем, паха специалистсем пулмалла. Васкавлӑ пулӑшу больници ку тапхӑра тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ҫуркунне кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ку чирпе кӗрешме те опыт пухнӑ. Сыватмӑшра хӳтӗлев хатӗрӗсем, кирлӗ эмелсем ҫителӗклӗ, палӑртать больницӑн тӗп тухтӑрӗ Ильдар Абызов. Ҫавӑн пекех ковид чирне ҫакланнисене йышӑнма Ҫурҫӗр клиники пулнӑ корпусра 542 койка вырӑн уйӑрнӑ. Ӳпкене сывлаттармалли 88 хатӗр туяннӑ. Реанимаци кравачӗсем, организм мӗнле ӗҫленине сӑнаса тӑмалли мониторсем те чирпе кӗрешме пулӑшӗҫ, палӑртать Ильдар Абызов. Раҫҫейри Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗн студенчӗ Дмитрий Владиленович Нелюбовский ҫухални ҫинчен хыпарлать. Дмитрий Нелюбовский 2003-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗреннӗскер кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 12 сехетре общежитирен тухса кайнӑ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӑл 160 сантиметр ҫӳллӗш. Типшӗм кӗлеткеллӗ, сарӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ, сылтӑм ал тупанӗ ҫинче медуза ӳкернӗ. Каччӑ пирки кам та пулин пӗлсен, палӑртнӑ телефонпа шӑнкӑравламалла. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ, кашни ҫыннӑн шӑпи тӗрлӗрен килет. Хӑшӗ-пӗри пӗчӗк кӑлтӑксем, кӑмӑла хуҫакан самантсем сиксе тухсанах алӑ усать. Теприсене вара ҫуралсанах йывӑрлӑхсене чӑтма, вӗсене парӑнтарма пӳрнӗ. Ача ыттисенчен ӑс-тӑнӗпе, сывлӑхӗпе уйрӑлса тӑрать пулсассӑн мӗн тумалла, камран пулӑшу ыйтмалла? Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ шӑпах чирлӗ ачасене тимлӗх уйӑрать. Ашшӗ-амӑшӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Ҫемьере хӑйне евӗрлӗ ача ҫуралсассӑн чылай ашшӗ-амӑшӗ умне пысӑк йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗн пурнӑҫне ҫӑмӑллӑх кӳрес, ӑна аталантарас тесен пепке сывлӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне шута илмелле. Чылай чухне ятарлӑ пӗлӳ ҫитменрен ура хурать аслисене. Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑллӑх фончӗ йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ, чир-чӗрпе кӗрешекен ҫемьесене пулӑшать. Нумай пулмасть асӑннӑ фонд черетлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Хушма тӗревпе ашшӗ-амӑшне пӗлӳ парас, эрготерапевтсене вӗрентес тӗллевлӗ. Регионта шӑпах асӑннӑ специалистсем ҫителӗксӗр. Чылай чух вырӑнпа выртакан ачасемшӗн кашӑк тытасси, кӗлеткен пайӗсене хускатасси те пысӑк чӑрмав пулса тӑрать. Асӑннӑ специалистсем ҫак енсене шута илсе ачасене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Раз, два, три, четыре. Ой, как пальчики расслабились. Взял, да? Паянхи кун фондри специалистсем 300-е яхӑн чирлӗ ачана тимлеҫҫӗ. Вӗсенчен кашниех эрготерапевт пулӑшӑвне кӗтет. Грант тӗревӗ ҫакна тума май парать те. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре туристсене илӗртмелли паллӑ вырӑн чылай. Вӗсенчен пӗри Куславкка хулинче вырнаҫнӑ Николай Лобачевский математикӑн кил-музейӗ. Халь унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх музейри пулас ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Тӗнчипех паллӑ математик Николай Лобачевский Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килсенех килӗштернӗ теҫҫӗ. Вӑл чылай ҫул Атӑл ҫыранӗн хӗрринче пурӑнма ӗмӗтленнӗ. 1848 ҫулта хӑй тӑрӑшнипех шухӑшне пурнӑҫа кӗртет. Куславккара пысӑк ҫурт ҫӗклесе лартать. Ҫу кунӗсенче унта ҫемйипех пурӑнать. 1994 ҫулта паллӑ математик кунланнӑ ҫуртран музей тунӑ. Кунта унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан икӗ залпа ӗҫ пӳлӗмӗ йӗркеленӗ. Унтанпа чӗрӗк ӗмӗр иртнӗ. Ҫуртра юсав пӗрре те пулман. Кӑҫал вара Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсен шутне музей юсавне те кӗртнӗ. Ӑна пурнӑҫлама ҫӗршывпа регион хыснисенчен 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 15 миллион тенкӗпе танлашать. Куракансене математика анлӑшне ҫӗнӗ виҫепе хаклама май паракан ҫӗнӗ интерактивлӑ зал кӗтӗ. Юсав ӗҫӗсене икӗ тапхӑрпа йӗркеленӗ. Хальлӗхе ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсене хывнӑ, хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Ҫӗнӗ паркет урай сараҫҫӗ, пӳлӗмӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ҫитес ҫул валли палӑртни те чылай. Алӑксемпе кантӑксене улӑштармалла, ҫурта тул енчен ҫӗнетмелле, сада та тирпейлемелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.